Panuan pagsurat manungod sa pagiging babayi. Enot, handaon ang tinta ng panurat. Tiripunon ang mga minasunod. Kurikot na pusod hali sa pagbados. Ang mabatang tanghaw hali sa enot na nag-apod sa imong pokpok. Ang mga dikta ng lipstick sa panyo kanamuot sa imo. Ang badong pang-aki ng babayeng minundag sa hawak ng lalaki. Ang mga teorya ng feminista na nakasurat sa dahon ng batag. Retrato ng mga boto na basang pakapadarhanin na estranghero sa imo. Napkin na may digta ng enot mong dugo. Haluon ang mga sinabing rikado sa kawa. Ukagon hasta magkalakaga ang tubig. Asin ang kolor maging ito. Dangan, halaton na ang tinta madugang bago ikahang sa botelya. Handaon ang panurat. Kaipuhan mo ang inot na panurat na ginamit mo kan burutuhan. Handaon ang material kung saan ka masurat. Sarungkat sa naarong kaputi sa bado ni Birhen na ina. Huli tamaray gayod suratan ang bako ng urog kapuro ang puti. Tanganing magrani ang musa. Magkuanin puskay na ikwang laog ng mga kanta ni mangindara asin ranihon sa imong talina. Dangugon ang pagdagay nin ina sa aki. Hinanyuga, paurit-urit ang pangadji ng parabulong sa may helang. Ang nagrangay ng babae na pigahap-hihap ang sa iyang puwerta, ang hardinero na nagpapabulos tubig sa mga pananong sa pagkaaga, ang agugoy ng babayeng pigadugo sa aro-aldaw, o sa laog ng tulong aldaw o sobra pa, ang bulan-bulan na pasakit na dai madudulagan. Ang kulahaw nin kaugmahan, dara nin paglangkaw nin sweldo buda promotion, ang mga kurag-it sa mga agihan nin mga gurang para mataparan ang pangangaipo nin mga dayong soldados, ang pirit na pagpaagom sa mga hoben na babae sa mga gusgos na lalaki para sa kwarta. Asin ang mga esposang may mga singsing sa kamot na bagi madena sa hawak na puro na lata, sa enot na hibi nin aki, asin kadakol pa. Kaputan ang telang susuratan, pasibayan na ang kadakulaan ng universo na mapagirumdum kung saan hali ang babae. Hali sa mga bituon, hali sa mga kuweba, hali sa kabukidan, hali sa mga bulod, hali sa rarong nin kadagatan. Pabayaan na ang tataramon na kababayehan na maibalang libog sa maski na kauyam. Mangkukulam. Hi, Miss Beautiful. Puta. Hi, Miss Beautiful. Wow, bagyo. Hi, Miss Beautiful. Virgin ka pa? Hi, Miss Beautiful. Paakian ang... Hi, Miss Beautiful. Maluyahon. Hi, Miss Beautiful. Gadya. Kaputan ang panurat. Tipunon ang mga panahon na ang babayi inapud niya ang sa diri na magayon. Baku huli sa iyang pandok, kundi sa iyang gawi. Kinumpronta niya ang sarong lalaki sa sarong agihan pagkatapos siyang siwitan, asin hilingon puon sa payo hanggang bitis. Dangan ang babae mataram, pumundo ka. Pwedeng ba kong ura-urada o ngunyan, alagad sa madaling panahon. Maski ang babae dahil nakahiro, kan siya hilingon, umanyakon. Maabot man ang panahon na maistorya siya sa kinaaban kung ano ang nangyari. Maski pamahiling ang lalaki sa korte. Iiksplikar niya sa mga kaakian, asin sa mga nag-iinaki, pauro-utro, na ang pagiging birhen sarong suanoy na pagtubod. Aram iyanin siyensya. Ang taong namutan mo magiging maswerte, nakaiba ka
maski papigsalbar mo an sa imong sadiri para sa inda o bakuman. Padagos an pagkapot tin panurat, dangan pa maghangos palaog, maghangos paluwas. Ini patanid, an kababayehan magayon ta sinda maisog, sinda mapusog. Sa mga nakasurat ka panahon, nakipaglaban kamo. Hanggang ngunyan, kamo nakatindog pa, asin mga mapusog. Pabayaan na an panurat maghadok sa tinta asin papel. Sa pinakahuri, pabayaan na ang rawit-dawit magsurat ng sadiri niya. Suday siya masusulong.